Бүйін біз нышанырыз Гагаузияның 29 яшының. История дейіні бұл күчік бір күпі, ама бүйік бір эпоха инсанның яшамасына дейіні. Гечмеш иларда біз чөк еш башардық. Біз корудық гагауз ділімізі, гагаузлуымызу хем культурамызы. Баамсыз Молдова Республикасында біз дүздік кенді евімізі, нереде уйгун яшыр. Діл саде гагаузлар, ама башка халкларда. Булгарлар, украиналар, руслар, чингенелер хем башкалары. Біз хепсіміз бұрада яшырыз анашмақта. Біз бұлду кенді ерімізі дүнеде. Гагаузлар чөк миллионны түрк халқларын бір парчасыдыр. Хеп о заман біз коруеріз дінімізі, пеки білеріз рус діліні, да замандаш Европа цивилизациясының бір парчасыйыз. Варниче сөйлеме, ане автономияның хер бір яшаяны 2, 3, яда 4 ділде бол конушер. Біз чалышкан хим куветлі бір халк. Біз ачыкыз дүния. Бізі беклер бүйік башарылар, достлар. Біз хепсіміз башка, ама бізім вар ниетіміз, ангысы хепсімізі бірліштірер. Біз істеріз келсін о вакыт, ачан біз халізден ходуланаджіз Гагаузиялын. Біз істеріз ушакларымыз хем унукаларымыз калсынар яшама Гагаузияда. Бүйін бізім командамыз койер бүтін куведіні, ки бу ниетлер аслыя чыксын. Бара-бар, сізін ярдымынызлан, біз куражіз Гагаузияда бір кәміл тараф. Аллах корусун Гагаузлары!